2021 hk'awꞈ June ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ ve yoˬ. Shu kuˬ hkawˇ kaˇ chehˇ-aw laˇ? James Lee tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ Chicago venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ Chicago venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ sha taˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo sha taˇ yuˬ paˍ teˇ g'aˇ geh lo James Lee chi tawˇ yaw laˬ ve ceˇ. Ngaˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ htaꞈ feu laˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi teˇ hkui tawˇ yaw taˉ peuˬ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Ngaˬ miˇ ngaˬ hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw, sha taˇ yuˬ paˍ chi ve kaꞈ, tawˇ yaw laˬ ve chi hk'awꞈ yaw laˬ ve le, haˆ k'awꞈ g'aꞈ ca ve g'aꞈ ca leh k'awꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ hpfuhˆ nyi leh, James Lee chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh lawˬ. Yawˇ suh-a ve yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo, yawˇ suh ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ bvuhꞈ teh taˉ ve liꞈ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ shawehˇ taˍ ve, awˬ ha shawehˇ taˍ ve, awˬ ha ehˉ teˇ k'uˉ kaꞈ yawˇ po tehˉ hk'aw lo keu-a laˇ ve, awˬ ha ehˉ chi ve awˬ ngaˬ suh k'o, ngaˬ geh teˇ geh tuˍ laˇ mehˍ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve ceˇ. James Lee chi hk'aˬ hk'e k'oˆ bvuhꞈ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve yehˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve hpu shi chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ ve yaˇ miˇ ehˉ Shaˍliˍ liˍ meh ve, ngaˬ ve yaˇ miˇ ehˉ Shaˍliˍ liˍ ve awˬ meh te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ ve bon yehˬ lo k'ai leh ca taˇ piˇ-a laˇ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve 5 ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ Shaˍliˍ liˍ kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ leh suh ve yoˬ. Ngaˬ miˇ ma kaꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ leh suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ suh kuiˬ lo aˉ hk'aw lo awˬ chawˇ te laˇ tuˬ leh, chaw duˬ kuiˬ lo g'a ga laˇ tuˬ awˬ pon, hk'a mawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga laˇ. A shu kaꞈ kanˉ maˇ ve, a shu kaꞈ kanˉ maˇ ve tiˉ te leh maˇ ga laˇ. Ngaˬ miˇ ma kaꞈ maˇ cawˬ leh, ngaˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ awˬ pon kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh, ngaˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ ve awˬ meh te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tanˇ piˇ-a gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi James Lee hk'e le ve nyi ma nyiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, lonely hpehꞈ jaˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ bawˬ jaˇ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ-aw laˇ? Yawˇ hui kuˬ hkawˇ kaˇ-aw laˇ? Yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ-aw laˇ? Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ ve chaw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ-oˬ ve pa taw, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpaˍ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ oˇ paˇ lo cawˬ taˍ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ g'a ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chiˇ hpfuhˇ hpfuhˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ heuˆ-e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ? Teˇ nyi le, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ mawˬ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ mawˬ le, yawˇ hui ve awˬ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e spiritual values tehꞈ k'oˆ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, material value tehꞈ k'oˆ ve mawˇ jeˬ htaꞈ uˉ awˬ hpfuhˇ teh leh mawˇ jeˬ hk'aˇ suh tiˉ g'aꞈ yuˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma nyiˉ jaˇ leh, seˇ hpiˇ siˇ jaˇ leh stress hpehꞈ jaˇ ve pa taw, nyi ma nyiˉ jaˇ ve pa taw yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ ca hto maˍ piˇ-a tuˬ ve chaw ca maˇ g'a. A shu kaꞈ maˇ ca mui na laˇ. A shu kaꞈ yawˇ kanˉ yawˇ ngaˬ kanˉ ngaˬ tiˉ k'ai ve, yawˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve hk'e le, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve hk'e le, naˬ kaꞈ maˇ naˬ ve hk'e, loˍ kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e le, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma nyiˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ nyi ma maˇ nyiˉ a ve hk'e le, hanˍ shaˍ awˬ meuˆ k'oˆ ve naˉ, heˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hpawˇ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te maˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha shawehˇ ve naˉ, laꞈ sheh caˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ ve chi ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ naˆ tawehˇ htaw mawˬ ve, teˇ g'aˇ k'o aˉ hteꞈ htaw mawˬ ve aˉ g'uiˬ ha hk'aw oˇ hk'e tawˆ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ mehˆ awˬ htaꞈ hpawˇ teˇ k'o daꞈ ve te ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'o maˇ daꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve. K'o k'o, nawˬ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, ngaˬ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ, nawˬ g'a hpuˇ ve pa haˉ, ngaˬ g'a hpuˇ ve pa haˉ, nawˬ ve ပြဿနာ, ngaˬ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh kaꞈ, ca pfuhˇ maˇ g'a, ca taˆ maˇ g'a leh, shu hkawˇ shu ve haˍ kuiˬ htaꞈ gu piˇ ga piˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve haˍ kuiˬ kaꞈ pfuhˇ maˇ g'a-oˬ, a shu yawˇ nyi ma nyiˉ ve kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a-oˬ, a shu yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve shu a hto piˇ kaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ na laˇ maˇ ga laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ suh tuˬ te ve ceh tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ lehˬ 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hui Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh, yawˇ huiˉ nehˬ htaꞈ shu hpeh leh jawꞈ piˇ ve, teˇ to teˇ lehˇ ma jawꞈ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hkuiˉ kawꞈ la kawꞈ k'awꞈ keu leh htawnˍ hk'aw lo keu taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh miˬ hiˆ aꞈ laˇ leh, htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hpaw baˬ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a hpeh taˍ ve hkui kawꞈ laꞈ k'awꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'ehˆ baˬ peuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ htawnˍ hoˉ g'a mawˬ ve naˆ po htoˇ, htawnˍ yehˬ miˉ kaꞈ hpaw baˬ peuˬ law, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpaw tawˆ-e peuˬ-e, htawnˍ yaˇ hpaw tawˆ-e peuˬ a laˇ k'o leh, peuˬ ngaˬ lehˬ suh ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shu ciˍ yaˍ laˇ leh suh ve aꞈ kehˉ ngaˬ hk'a ngaˬ ngaˬ tiˇ pehˍ-a yoˬ te leh, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ-a tehꞈ te ve nyi. Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ, Taˇ te, taˇ te, nawˬ taˇ te. Nawˬ taˇ tiˇ pehˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpaw tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ lawˬ hkawˇ ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ lehˬ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ yawˇ hui htaꞈ jawꞈ hpehˇ laˇ ve, yawˇ hui htaꞈ hpeh tiꞈ-a laˇ ve, maˇ nyi-a laˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ leh yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ-a te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ htawnˍ hk'aw a yehˉ g'a ga tawˆ-e ve yoˬ mehˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha, dawˇ maˇ tawˆ-e leh dawˇ teuꞈ jaˇ leh a shu yawˇ hk'aw hkanˍ suh tuˬ ve chaw htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ, awˬ to maˇ g'a suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ-a kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ yawˇ hk'aˇ yawˇ naˬ hk'aˇ chehˇ-a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-a kaꞈ, shu ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Shu k'oˆ ve chaw Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ luˬ k'ai paˆ k'ai suh k'ai tuˬ ve, maˇ hkawˇ k'o bon g'aˇ piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hpeh tiˍ leh jawꞈ laˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh ponˬ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi, naˬ taweh pehˇ pehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na piˇ ve, kaˇ piˇ ve, shu tawˇ yaw laˇ ve, shu maˇ hkawˇ k'o yeˬ hpawehˇ ve naˉ ma, yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ laˇ, hto maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ mui na piˇ ve naˍ paw nyi paˇ loˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ sheh che leh ga piˇ ve laꞈ sheh teˇ ceh loˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh laꞈ taw peh piˇ te leh pehꞈ laˇ k'oˆ hk'o ve maˇ heˆ. Cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh chi hk'e te leh laꞈ sheh oˇ leh ga piˇ ve laꞈ sheh teˇ ceh loˍ ve yoˬ. Shu ve haˍ kuiˬ htaꞈ, shu ve dawˇ teuꞈ kuiˬ htaꞈ, shu mehˆ hpfuhˇ nawˬ-ehˍ te-a ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ teˇ ceh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ, na sha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ shu geh teˇ geh g'a ga hkanˍ yuˬ leh hkanˍ caˇ piˇ puiˉ ve nyi ma shiˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ sheh 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 1, 2 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve pa taw ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, chaw yawˇ g'a hpuˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve, shu htaꞈ k'oˆ leh shu maˇ na laˇ kaꞈ G'uiˬsha na laˇ ve, G'uiˬsha hto piˇ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ kuˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ngaˬ k'oˆ ve, James Lee tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ, yawˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ, yawˇ ve miˇ yaˇ suh taˍ ve tuꞈ kuiˬ lo, haˆ ga la tuˬ, awˬ chawˇ te laˇ tuˬ, a ciˉ g'a ga laˇ tuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, maˇ g'a ga laˇ ve teˇ hpaˍ pa taw yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ leh tiˇ pehˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha kuˬ ve teˇ pawˆ le le, shehˍ k'aw hkui tu kuˬ a laˇ, mvuhˇ htiˇ hpawˇ tu kuˬ a laˇ, taˇ vaˇ kuˬ a laˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ kuˬ kaꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh laˇ ve, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ve, nawˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo teˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ phone te leh, โทรศัพท์ te leh, tawˇ yaw daꞈ chehˇ leh shu ve hkawˇ htaꞈ nawˬ kaˇ leh, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hkawˇ, hk'anˇ hkawˇ, nyi ma luˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ kaˇ k'o, nawˬ naˍ paw pawˇ ve yoˬ. Oˇ vuiˇ kuiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh, nawˬ naˬ hkehˍ paˇ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ htaꞈ nawˬ maˇ nyi mawˬ k'o, nawˬ mehˆ cuˉ ve yoˬ. Shu loˍ kuiˬ, shu loˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai leh ga piˇ ve hkui sheh maˇ cawˬ leh, shu loˍ ve htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ lehˬ hkui sheh laꞈ sheh htehˇ a ve hk'e le yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw maˍ piˇ g'a k'o, nawˬ lehˬ k'aˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve nyi ma shiˍ kaꞈ shu htaꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ k'o, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui kuˬ ve teˇ pawˆ le na yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ shu kuˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh te chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve, shu kuˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve naˍ paw, shu loˍ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ, shu loˍ kuiˬ htaꞈ ga piˇ puiˉ ve laꞈ sheh, shu loˍ kuiˬ lo k'ai leh ga piˇ g'a ve hkui sheh, shu htaꞈ na sha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ piˇ g'a ve mawꞈ k'aw pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kanˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve naˍ paw mehˆ shiˍ, mawꞈ k'aw, laꞈ sheh hkui sheh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca tuˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ teˇ yanˇ tu kuˬ kaꞈ, hk'aˬ teˇ yanˇ lawˬ hkawˉ kaꞈ ngaˬ hui hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e le, shu hk'aˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ la kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, chi pa taw, shu hk'anˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ puiˉ ve naˍ paw, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ, shu htaꞈ na sha ve tawˇ hkawˇ leh haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ puiˉ ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui ve laꞈ sheh lehˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve laꞈ sheh, ngaˬ hui ve hkui sheh lehˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'uiˇ k'ai leh awˬ to ga piˇ g'a ve hkui sheh hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ heuˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.